السلام عليكم، bienvenue dans ma chaîne أم المطبخ. Aujourd'hui حبيت نهضركم على la deuxième séance نتاعي، comment croire à la capacité تاع ses enfants. ولا غير comme j'ai fait la dernière vidéo, comment aider ses enfants pour faire les études. J'ai trouvé des gens, ils l'ont suivi، عجبت لهم. ولا غير حبيت انا comme je suis une mère و je suis quelqu'un expérimenté، donc جزت عليا الحوايج هادو. Pour arriver à un certain niveau لازم تجوز عليك حوايج، donc طلعي تهبطي تنحي ال négatif باش توصلي le positif. على بالكم pour éduquer son enfant c'est très difficile، والله غير par expérience. وتاني il faut écouter الكبار كي يهضر لكم، il faut écouter les autres، il faut تقراو، il faut تشوفوا، ديروا des petites recherches، il faut تبوكينيو. على بالكم peut pas élever هكذا برك من صبح وضحاها un enfant يولي مرا ولا تولي راجل sans passer par des difficultés. Donc منين جينا l'expérience هذيك ولا ما ربيناش déjà؟ ولا غير j'ai fait des vidéos هادي pour essayer de vous aider le mieux que je peux، partager mon expérience. Donc aujourd'hui, comme على بالكم بليك bientôt on aura les résultats تاع les examens تاع ولادنا. Donc le deuxième trimestre bientôt il est terminé، donc يخرجوا les vacances. حبيت برك هذوك اللي جابوا des bons résultats مبروك عليهم، الحمد لله، ان شاء الله تكملوا هكذاك. Les gens اللي جابوا moyen ان شاء الله ils vont se rattraper. وحبيت نهضر على les gens ولادهم ما جابوش مليح. ولا غير quand j'ai vu mes collègues، quand j'ai vu هكذا la famille زعفوا والديهم وقالوا لهم وعلاش ما جبتوش. Juste برك باش نقول لكم والله غير c'est pas trop tard، on peut se rattraper، on est passé tous par là. على بالكم le programme il est chargé، il est riche، donc روحوا لولادكم بالعقل برك. Il faut poser des bonnes questions. بالك نتوما تاني vous n'avez pas su كيفاش تحفظوا لولادكم. Et ben parmi les gens هادوك moi تاني بنتي، je vous assure، elle est moyenne. Donc par rapport les notes نتاعها، donc elle a eu un 5,5، un 7,5، un 9,5، donc elle est moyenne. Donc مازال elle n'a pas eu le bulletin تاعها final، mais je sais que بلي qu'elle sera بالك 7,5، بالك 7,5 ou 7 75، 8 هكذاك. Mais الحمد لله بالك j'ai pas pu نفهمها مليح. C'est pour ça حبيت نراترابي انايا دوكا من maintenant، من دوكا je vais essayer de changer la méthode نتاعي معاها، je vais me rattraper. بصح قلت لها بليك شويه je suis pas vraiment satisfaite puisqu'elle m'a ramené les feuilles نتاعها، j'ai trouvé بلي c'est quelque chose qu'on a révisé ensemble. Après elle n'a pas pu répondre، je sais pas pourquoi elle n'a pas concentré، s'est pas concentrée، je sais pas pourquoi. بالك ما فهمتش مليح، بالك elle était مزروبه باش تخلص، parce que على بالكم حنايا كيما كنا صغار on croyait بليك c'est le premier اللي يمد الورقه المعلمه هو اللي répondait مليح. بالك هذا القلقه وخرجت et cetera. Mais معليش، il n'est pas trop tard، on peut se rattraper. والله غير on peut se rattraper بزاف بزاف. Donc j'ai décidé، قلت لها elle va passer ses vacances، mais من دوكا la leçon اللي تكتبها تحفظها، débrouille تكتب la leçon الصباح، l'après-midi تحفظها. Je vais plus pardonner. دوكا c'est bon، le dernier trimestre على بالكم يخرجوا vers le 20، donc يوليو le 4 ولا le 5 تاع افريل. على بالكم le mois de mai c'est le plus petit semestre عندهم، يا ربي يقراو un moyen semaine. Donc elle est obligée de ramener les résultats مليح. وكي تجيب les résultats ولا غير je vais vous dire combien جابت. Juste كان باش نقول لكم ولا غير هادوك اللي عندهم les enfants pour passer les examens، la cinquième، le BEM، le bac، c'est pas trop tard، il peut se rattraper. عاونوا يا mesdames، عاونوا ولادكم. Vous avez 50%، même 60، 80% de la réussite vos enfants، c'est نتوما. Essayez. ولا ما جابوش مليح premier trimestre، deuxième trimestre، ديري لهم les cours. ولا les cours هذاك درت لهم ça donne pas مليح، c'est pas de bons résultats، بدل لهم، il faut lui changer l'enseignant. والله غير je vous cache pas، j'ai eu l'exemple de mon fils، جاب في ال bac le deuxième، جاب donc جاب في اللغة العربية 3. في الاختبار نتاعو جاب 3, donc elle m'a choquée la note هذيك. على بالكم بلي l'arabe c'est coefficient 3, donc كيفاش donc si ولا ما يعرفش la matière هذيك تروح له في ال bac. Imagine le sujet تاع ال maths يولي يخرج له صعيب puisque هو c'est sciences علوم تجريبي, ولا ال sujet تاع la science ما يفهموش parce que ما يحبش يحفظ, sujet تاع la physique ما يجيلوش كي les leçons اللي يحبهم. Imagine كيفاش ندير معانا يا ولادي مع وليدي. Donc كيما quand j'ai vu la note هذيك قلت له وليدي, c'est le moment دير بالك ça me dépasse, je peux pas te suivre كلش, روح دير les cours en terminale. Donc il a fait les cours. قلت لهم سقسي صحابك et cetera, شوف وين كاين un bon prof, parce que نتايا c'est ton niveau, نتا اللي على بالك les profs ملاح اللي يديروا les cours, les écoles ملاح. Donc سقسا صحابو شاف وحده هكذا un enseignant ولا غير je vous cache pas غير جاب في الاختبار deuxième trimestre 3, je vous dis بلي جاب 3 على 20 في الاختبار. Il a fait les cours. على بالكم شحال جاب في الباكي؟ جاب 16. والله غير ما نكذبش, je suis pas obligée de mentir باش نزخ لكم ولا je sais pas où est-ce qu'il est son bulletin لو كان وريته لكم. Donc كي جاب هكداك 16 ولا غير l'enseignant هذاك تاع les cours ديالو il a agrafé le bulletin عنده هكذا فوق الحيط هكذا باش نوريهم les élèves بلي c'est possible de se rattraper. و chaque fois يجي واحد عنده يدير les cours يقولوا شوفوا هذاك, شوف le nom تاع ال jeune homme هذاك كان 3 ومن بعد ولا 16. ولا غير c'est une fierté pour moi. Même دوكا des fois كي نهضر معاه il me corrige و ça fait du bien, il s'est rattrapé. Donc juste كان باش نقول لكم il faut pas blâmer vos enfants, il faut pas dire بليك c'est trop tard, surtout هنايا عندنا la région هادي باش sais pas بجايه بومرداس وقيلا je sais pas بويره, ils étaient en grève ما قراوش. Vous pouvez vous rattraper, c'est pas trop tard. Essayez de على بالي c'est difficile, essayez de vous rattraper avec vos enfants les matières qui vous dépassent, par exemple كيما ال maths, كيما la physique, la chimie, la science, c'est quelque chose qui vous dépasse, parce que moi ça me dépasse. كي تخرج برك ل cinquième année, ça me dépasse, je peux pas suivre. Essayez ديروا لهم les cours. Mais juste كان باش نزيد لكم وحده ولا غير mon fils en terminale, j'ai pris un congé انايا جاب هادوك les dépliants هادوك تاع les résumés تاع l'histoire تاع تاريخ الجغرافيا تاع التربيه الاسلاميه وتاع la philo. Je vous assure que j'ai pris un congé, قعدت معاه toute la journée rien que باش ما يديغوتيش. من بعد donc بديت معاه حفظني شويه, من بعد شدلو حفظني شويه, عاودلو كتابيا, عاودلو هكذا, عاودلو هكذا, عاود هكذا. والله غير c'était difficile, je vous assure, mais j'étais obligée, je ne pouvais pas le laisser في الدار نروح نخدم ما نقول له ولا حفظ ولا ما حفظ. Je voulais être هناك le soutien physique et moral. Donc c'est pour ça درت la vidéo هذه. وتاني حبيت تاني les femmes, il faut pas blâmer vos enfants, s'il vous plaît. Les gens qui peuvent pas يديروا les cours ولادهم يسكنوا je sais pas loin في الجبل et cetera, ما كانش dans une famille où il n'y a pas un universitaire. شوفوا هكذا quelqu'un تاع la famille تاعكم تاع l'université, vous êtes obligé de lui demander يدير لكم les cours ولادكم pour se rattraper. حبيت برك نقول لكم l'histoire هذيك تاع العالم هذاك le savant Edison. Donc Edison العالم هذا عنده plus de 500 اختراعات في le monde يعرفوها كاع الناس. Donc Edison هذا c'est هو qui a كيفاش نقولوا اخترع الكهرباء, l'électricité, c'est Edison. Donc l'histoire تاع Edison على بالكم بلي كان يقرا في l'école ومن بعد l'école l'enseignant هذاك il a convoqué sa mère وقالها بليك plutôt بعث لها بريه. في البريه هذيك كتب لها بليك ton fils ما كانش l'espoir, ما يفهمش, je ne peux pas le laisser dans ma classe, j'ai un petit groupe. Donc على بالكم بكري c'est pas tout le monde اللي يقرا, même في الدول الاوروبيه c'était pas تاني facile. Donc قال لها je peux pas, le niveau de votre fils, il est bas. Donc قالها je peux pas le prendre dans ma classe, donc ما يجيش يقرا عندي. Donc comment elle a fait la mère هذيك، ولا je la prends toujours comme exemple، comment elle a fait كي وصل وليدها للدار، قالها واش كتب لك l'enseignant maman، واش كتب لك l'enseignant في la lettre هذيك؟ قالها، parce qu'il n'arrivait pas باش يقرا، قالها، قالت له وليدي واش قال لي؟ قال لي بليك ال niveau تاعك il est très élevé، vous êtes un génie. وقالت له بليك ما تقدرش تقرا مع هادوك، هما عندهم un petit retard هكذاك، نروحهم بالعقل، نتايا لازم تقرا في الدار puisque vous êtes un génie. ومن بعد خبات هذيك l'enveloppe، هذيك البريه، خباتها dans une boîte، غلقت عليها. Donc après des années، des années، des années، شفتو على بالكم شكون عالم اديسون، ديروا برك une petite recherche في الانترنت باش تشوفوا شكون l'histoire اديسون تاع الصح. ومن بعد après كي ماتت يماه، donc راح باش ينيطوايي la maison هذيك قديمه، il y avait une armoire، داخل l'armoire هذيك il y avait une boîte. La boîte هذيك tout le temps elle était fermée. Il était curieux de savoir واش خلات يماها dans la boîte هذيك. Donc il a trouvé après tant d'années، je ne sais pas ce que 30 ans ولا 40 ans، donc il a trouvé l'enveloppe هذيك، l'enveloppe هذيك où sa mère elle a caché l'enveloppe، la lettre هذيك اللي بعتها l'enseignant هذيك، قالها je peux pas prendre ton fils. Donc il a lu la lettre هذيك، il a trouvé بليك l'enseignant هذيك قالها ليماه بليك je peux pas prendre votre fils parce que ما يعرفش يقرا. Donc il faut prendre s'il vous plaît l'exemple تاع la mère هذيك. والله غير moi l'histoire elle m'a touchée، je prends toujours les exemples هادو. Donc essayez d'avoir la force، je sais que c'est pas facile mais vous êtes obligés. الشغل ما يخلص، الشغل ال ménage ما يخلص، الزيارات هادوك تاع la famille et cetera، معليش تروحوا après ولا رحتوا ما تطولوش. Donc il faut faire، ولا غير ça m'arrive de faire le ménage في الليل ولا lendemain 6 heures du matin، 5 heures du matin، rien que pour avoir du temps، le temps pour mes enfants. قلت لكم il faut vraiment se donner à fond، il nous reste qu'un seul trimestre. Il faut pas blâmer vos enfants، ils peuvent se rattraper، il n'est jamais trop tard. وحبيت تاني نقول لكم il y a une femme في ال village تاعنا عندها son fils، il s'appelle رحيم. J'ai pas voulu، juste على بالو بلي رحيم هذا يعرف روحو. Donc يماه ما قراتش، والله غير ما قراتش، même pas ما قراتش même pas une journée، elle sait même pas c'est quoi l'école. Donc كيفاش دير هي؟ هي عندها le dernier هذاك qui s'appelle رحيم، tellement c'est رباتو هكداك بتفشيش et cetera، تخاف عليه. يكون عندها عرس ما تروحش، ولا راحت تقعد برك 5 minutes، تقول لك ما نقدرش انا نروح للعرس ونفرح ونشطح و et cetera، نخلي mon fils عنده الاختبارات. وعلى بالكم كيفاش دير؟ تقعد معاه في الدار، تقعد معاه la même chambre. قالت لك je ما نقدرش نعاونو في les études mais je peux rien pour la présence physique، ça me suffit. كيفاش دير لوليدو؟ تروح دير له un thé، تروح تقعد قدامه. كي تشوفو هكداك وليدو مقلق، il peut pas، تقول له روح شرب شويه قهوه، روح شويه قهوه، روح تريسبيري، روح تشوف بصحابك، عاود ولي et cetera. وكي تقعدي معاها تقول لك ما نقدرش نخلي رحيم وحده، رحيم عنده les examens، نخاف عليه. Juste كان باش نقول لكم بلي رحيم هذاك ولا un universitaire، ولا غير parmi les gens qui ont réussi leurs études. Donc خفت انايا باش نوريكم برك، je vais voir la vidéo. Donc باش نقول لكم برك il n'est pas trop tard، il faut pas blâmer vos enfants، il faut pas dire بلي نتايا la faute نتاعك، نتا اللي ما قراتش. C'est pas trop tard. على بالكم ال dernier trimestre كاينه شحال في التاريخ، عندك واحد 10 وعندك 8 تاع les leçons. Il faut essayer de leur apprendre à vos enfants. ولا ils aiment pas la matière هذيك، تاريخ، تربيه اسلاميه et cetera، على بالي بليك surtout البنات ça va يحفظوا mais الولاد ما يحبوش يحفظوا. Essayez تدير لهم des résumés، تاريخ تجيبوه لهم كيما une petite histoire، البيزنطيين، الفينيقيين، essayez ثورة الجزائر، essayez تجيبوه لها comme des histoires. وبقات هادوك تاع صغار، l'expérience اللي ندير مع ma fille، كيفاش ندير القراءه. Donc القراءه كيفاش ندير؟ نقول لها بلي جيبي لي في الليل كي تجي باش ترقد، ولا ما عنديش الوقت في la journée، نقول لها جيبي لي الكتاب القراءه تاعك. Donc تجيب القراءه تاعك، نشوف هذيك وين وصلوا في القراءه، نقول لها قرا لي هذه وحكي لي دوكا واش دار عمر، واش دار خالد مع يماه. ومن بعد تبدا تقرا لي بالعقل بالعقل، ما تعرفش تقرا مليح الحروف هكذا. ومن بعد avec le temps elle se force، ومن بعد نقولها احكيها لي comme une histoire. Juste كان باش نقول لكم فيما يخص التعبير واللغة كيفاش ديروا، essayez ديروا des dessins animés هذاك تاع العربية هذيك الفصحى باش تكون على بالها l'idée c'est quoi المحفظه، c'est quoi هذاك، c'est quoi هذاك. على بالكم حنايا c'est difficile، وليدنا يهضر في الدار كيفاش ويوصل l'école يهضر كيفاش، donc نروحوا لهم بالعقل. وتاني باش نقول لكم بلي باش تركب الجمل كيفاش نقولها، donc كيفاش دير، نجيب لها هكذاك livre هذاك تاع la nature، هكذاك تاع الطبيعه، نقول لها على ماذا تمثل هذه الصوره، وانايا en même temps نكون نطيب. Donc هي كي تشوف هكذاك la nature، تشوف الطبيعه، تشوف les arbres، تشوف الفراشة، تشوف وتقول لي بلي تمثل هذه الصورة فراشة صغيرة، طبيعة جميلة، السماء صافية. Donc هكذاك l'essai، ومن بعد à la fin نمد لها une note ون corrige لها بال rouge. Juste برك حبيت ن partager la vidéo هذه، j'aimerais bien تكون الرسالة تاعي توصلكم. ولا غير j'essaie de vous faire passer les expériences اللي درتها. قلت لكم c'est pas trop tard، c'est pas trop tard، c'est pas trop tard. Il reste le troisième trimestre، في les vacances 15 jours on peut se rattraper. Essayez ودير عاود redémarrer. Les gens qui ont des personnes passées ou le.